Сывлӑх сунатӑп хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Финанс тытӑмӗнчи йывӑр лару-тӑрура экономикӑри тата социаллӑ тӑнӑҫлӑха упраса хӑвармалла. Республика Пуҫлӑхӗ районсене тухса ҫӳренӗ май ҫак ыйтусем тавра ҫине тӑрса ӗҫлет. Паян кашниех хӗвел тӗттӗмленине курма пултарчӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ черетлӗ премьерӑна хатӗрленет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шӑмӑршӑ, Патӑрьел тата Канаш районӗсенче пулчӗ. Вӑл депутатсемпе, ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсемпе тата районти активпа канашлу ирттерчӗ. Унта социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ тата 2015 ҫулхи тӗллевсемпе паллаштарчӗҫ. Канашлӑва пухӑннисем 2015-мӗш ҫулта бюджета пуянлатассине, экономикӑна пӗр тан лайӑх аталантарса пырассине, социаллӑ тӑнӑҫлӑха упраса хӑварассине сӳтсе яврӗҫ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, 2013-мӗш ҫулта пирӗн республика Раҫҫейӗн ытти субъекчӗсем хушшинче тухӑҫлӑ ӗҫленипе вунтӑваттӑмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫавна май 165 миллион тенкӗ премие тивӗҫнӗ. Пӗлтӗр экономикӑри лару-тӑру тата лайӑхрах пулнӑ. Кӑҫал налуксенчен пуҫтарӑнакан укҫа-тенкӗ сахал кӗнине кура бюджет пӗчӗк. Ҫавна май районсенче малтан чи кирлӗ ӗҫсене туса ирттерӗҫ, ҫул-йӗре юсӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫӗрӗн кашни лаптӑкӗпе тухӑҫлӑ усӑ курма, пурлӑхпа перекетлӗ пулма чӗнсе каларӗ. Ҫурхи ҫӗр ӗҫӗсене ирттересси халӗ районсемшӗн чи пӗлтерӗшли. Мӗнпур хуҫалӑхсенче пӗрремӗш кунсенчи ҫураки ӗҫӗсене туса ирттерме топливо балан бензин, сӗрмеллисем, запчастьсем пурте пур. Механизаторский ҫынсем пелен пӗтӗм техникӑсене уйрӑлса лартнӑ. Халь ӗҫлеҫҫӗ звеносем, вӑрлӑх кондиционность кондицие ларнӑ вӑрлӑх 85%. Халь бригадӑсем звеносем тата малалла ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн нимӗн чухлӗ те пӗр пӑшӑрханмастпӑр, ҫуракине вӑхӑтра акса хӑвараймастпӑр тесе. Шӑмӑршӑ районӗнчи Юрий Фролов Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ Михаил Игнатьева ӗҫ ҫыннисене тӑтӑшах пулӑшу кӳнӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫитес суйлавра хӑйӗн кандидатурине тӑратма сӗнчӗ. Ҫак шухӑша Патӑрьел районӗпе Канаш хулинче ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулусенче те ҫирӗплетрӗҫ. Михаил Игнатьев хӑйӗн ӗҫне чӑннипех те ҫӳллӗ шайра пурнӑҫласа пынине, республикӑри лару-тӑрӑва ҫирӗп пӗлсе йӗркеленине палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ кашни районтах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗсене юбилей медалӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгений Анисимов. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Етӗрне тӑрӑхне ҫитсе унти лару-тӑрупа та паллашрӗ. Шупашкарти депутатсемпе тӗл пулчӗ. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче каласа парӑпӑр. Сывлӑх енчен хавшакраххисем хӑйсене ыттисенчен уйрӑм ан туйччӑр. Хӑйсем суйланӑ профессипе пур енлӗн аталанччӑр. Пӗлӳ пухчӑр тесе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ ҫеҫ шутламасть. Патшалӑх ку енӗпе ятарлӑ программа наци стратегине йышӑннӑ. Паян унӑн черетлӗ канашлӑвӗ иртрӗ. Чӑваш Республикинче 17 пин сывлӑх енчен хавшак ача. Вӗсем хушшинче 5 пине сусӑрсем. Ыттисемпе пӗр тан пӗлӳ илме вӗсене ҫӑмӑллӑхсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗренӳпе воспитани майӗсем те ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Республикӑра сывлӑх енчен хавшаккисене валли ятарласа 15 коррекци шкулӗ ӗҫлет. Вӑтам пӗлӳ паракан шкулсенче 2000 ача вӗренет. Унсӑр пуҫне вӗсем куҫӑмсӑр майпа пӗр-пӗринпе интернетпа ҫыхӑнса ӑс пухаҫҫӗ. Ун пеккисем республикӑра 2000 ытла. Юлашки виҫӗ ҫул хушшинче Хӑтлӑ тавраш программӑпа 66 шкулта сусӑр ачасене валли ятарлӑ хатӗрсемпе классем, шкула кӗрсе ҫӳремелли картлашкасем ҫинче пандуссем туса панӑ. Кӑҫал тата 32 шкулта ҫакӑн пек хӑтлӑ ҫӑмӑллӑхсем туса парӗҫ. Ача садне ҫӳрекенсемпе ӗҫлекен специалистсем ҫукки хальлӗхе йывӑрлӑх кӑларса тӑратать-ха. Логопедсем, дефектологсем, психологсем нумайрах кирлӗ. Ача-пӑчасен хушшинче вилесен шутне чакарма программӑпа ҫуратакан амӑшсем пепкисене тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Республикӑри ача-пӑча больницинче чирлекен ачасем валли операци тумалли пӳлӗмсем тунӑ. Сывӑ пурнӑҫ тата апатлану йӗркине ачисене ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле явӑҫтарма тӑрӑшмалла. Канупа сывлӑха ҫирӗплетекен лагерьсен те ачасен хӑрушсӑрлӑхне упрас енӗпе тимлӗх уйӑрмалла. Ӗҫлемелли, паллах, пайтах. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков. Шупашкарти ҫӗнӗ хӑтлӑ пӑр керменӗ хута кайиччен шутлӑ уйӑх юлчӗ. Строительсем хӗрсе кайса ӗҫлеҫҫӗ. Пӑрӑн пӗрремӗш сийне сарнӑ. Ӑна тӗрӗслесе пӑхма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе курчӗ. Хӑтлӑ пӑр керменӗ ӗҫлеме пуҫлассине республикипех кӗтеҫҫӗ. Кӗҫех кунта хоккей командисем, пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнакансем, шорт-трекпа кӑсӑкланакан ҫамрӑк спортсменсем ҫӳресе ӑсталӑха туптама пуҫлӗҫ. Пӑрӑн пӗрремӗш сийне пӗр сантиметр ҫурӑ сарса виҫӗ кун хушшинче шӑнтса якатса лартнӑ. Ятарлӑ машинӑсем пӑра сивӗтсе сараҫҫӗ. Ҫак объектра сантехника, кондиционировани, вентиляция, хальхи самантра ҫӗрултӑ системӑран 35 система уже хута янӑ. Пӑр лайӑх. Пӑр заливать тума ӑна пирӗн ҫӗнӗ оборудованисем пур, темле лед та заливать тума пулать. Соколпа Спартак керменсенчи катоксем ӑсталӑха туптас кӑмӑллӑ пур спортсмена та вырнаҫтараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ кермен уҫӑлни пуриншӗн те питӗ пысӑк уяв пулса тӑрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Сокол хоккей ушкӑнӗ хӑйсен вӑййисене ҫакӑнта ирттерме пуҫласшӑн. Халӗ юлашки ӗҫсене туса пӗтермелле. Ҫанталӑк парсан ҫак май май уйӑхӗнче ӗҫсене веҫех урамри ӗҫсене пӗтерсен, урамри ӗҫсене пӗтерсен, вара июнь пуҫламӑшӗнче уҫма пулать пуль шутлатпӑр. Урамри ӗҫсем халӗнче юлнӑ ҫул тумалли ӗҫ. Ҫула тепӗр хут асфальт сармалли. Ҫав, ну, йывӑҫсем лартмалли пур унта. Вот ҫав япаласене туса пӗтермелле. Кӗмелли картлашка тумалла. Пӑр ҫине ахаль ярӑнма килес текенсем конькине тара илме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Правительство ҫуртӗнче кӑҫалхи куравсемпе ярмӑрккӑсем ирттересси пирки канаш ирттерчӗҫ. Унта регионсем чикӗсӗр хутшӑну курав ӗҫӗн йӗрки пирки тата Интур-маркет ҫӗршывсем хушшинче иртекен туризм куравӗн пӗтӗмлетӗвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи регионсем чикӗсӗр хутшӑну курава хута каякан ҫӗнӗ пӑр керменӗнче ирттерме шут тытнӑ. Кӑтартӑва тӗп аренӑра тата тренировкӑсем ирттермелли пӑр ҫинче вырнаҫтарӗҫ. Чӑваш Республикинчи делегацие экономика тытӑмӗнчи ҫӗнӗ технологисемпе паллаштарасшӑн. Канашра Мускавра иртнӗ Интур-маркет 2015 туризм куравне те сӳтсе яврӗҫ. Унта 70 ултӑ регион хутшӑннӑ. Чӑваш Республики Раҫҫейре ҫитес вӑхӑтра чи кӑсӑклӑ та пултаруллӑ регионсенчен пӗри пулса тӑрӗ. Раҫҫей туризмӗн пуҫлӑхӗсем те пирӗн стенда лайӑх хак панӑ. Ахаль мар ӗнтӗ пирӗн экспозицие питӗ нумай ҫын курса хакланӑ. Пенза хулин культура департаменчӗ Чӑваш патшалӑх филармонийӗн культура ӗҫченӗсемпе улшӑнса гастрольсем ирттерме калаҫса татӑлнӑ. Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗ Иван Моторин республикӑра туризма ҫӳллӗ шайра аталантарасси пирки палӑртрӗ. Майӗсем пирӗн ҫителӗклӗ терӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. Тӗнче уҫлӑхӗнче паян паллӑ пулӑм. Хӗвел тӗттӗмленнӗ кунпа ҫӗр пӗрпекленчӗҫ. Ҫуркуннехи ҫак пулӑма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӳкерчӗ. Астрономсемшӗн пуш уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗ асра юлмалли кун. Раҫҫейри кашни регионта хӗвел тӗттӗмленине курма пулчӗ. Пуринчен лайӑхрах ҫак пулӑма Мурманскра сӑнама май пулчӗ. Шупашкарта пурӑнакансем те ӑна пӑхма пултарчӗҫ. Анчах та ун валли вӗсене тӗттӗм куҫлӑх тӑхӑнмаллаччӗ. Ҫавӑн пекех рентген ӳкерчӗкӗсемпе, ятарлӑ фильтрсемпе усӑ курса сӑнама май пулчӗ. Хӗвел ҫӗре Мускав вӑхӑчӗпе 12 сехет те 11 минутра тӗттӗмлеме пуҫларӗ. 14 сехет те 25 минутра ҫак тапхӑр вӗҫленчӗ. Куракансемшӗн чи меллӗ вӑхӑт 13 сехет те 20 минутчӗ. Ун чухне хӗвел 65 процент таран хупланма ӗлкӗрчӗ. Тепӗр ҫавнашкал пулӑм 2033 ҫулхи пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче пулать. Чӑвашра йӑлана кӗнӗ студентсен ҫуркунни фестиваль пырать. Аслӑ шкулсенче вӗренекен пултаруллӑ ҫамрӑксем тантӑшӗсене тӗлӗнтерме пӑрахмаҫҫӗ. Студентсем хатӗрленӗ пултарулӑх каҫӗнче тӗп теми кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитни. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче техника факультетӗнче ӑс пухакан пултарулӑх каҫне эпир те ҫитсе куртӑмӑр. Техника факультечӗн чаршавӗ хыҫӗнче мӗн пытаннӑ? Сцена ҫине тухас умӗн темиҫе кун маларах студентсем интернет уҫлӑхӗнче ҫакӑн пек йӗркесем кӑларса хунӑ. Куракансене ку тата та ытларах кӑсӑклантарнӑ. Техника факультетӗнче вӗренекенсен программи пӗрремӗш лот ятпа уҫӑлчӗ. Виҫӗ юлташ ҫар вӑхӑтӗнче ют ҫӗршыва лекеҫҫӗ. Раҫҫей чун-чӗри картинӑна тавӑрма вара вӗсен тӗрлӗ йывӑрлӑхсен витӗр тухма тивет. Театрти асамлӑх та айккинче тӑрса юлмарӗ. Ҫамрӑк актерсем сцена ҫинче тӗрлӗ мыскара кӑтартрӗҫ. Залта ларакан кашни ҫынна хӑйсен пултарулӑхӗ. пултарулӑхӗпе тыткӑнлама пултарчӗҫ. Студентсен ҫуркунни боди-артсӑр иртмест. Вӗсем ҫине пӑхсан хӑвна юмаха лекнӗнех туятӑн. Ку ӗнтӗ ДНК сӑнарӗ. Дизайнерсем костюма ҫур уйӑх ытла тунӑ. Пултаруллӑ яшсемпе хӗрсем информатика ӑслӑлӑхне ҫак хӗрача ҫинче туса кӑтартнӑ. Унӑн дизайнӗпе те чылай вӑхӑт хушши ӗҫлеме тивнӗ. Техника факультечӗн чаршавӗ хыҫӗнче мӗн пытаннӑ? Ҫак ыйту куракансене уяв вӗҫленсен те канӑҫ памарӗ. Юрату, туслӑх, пӗрлӗхре вӑй. Ыйту хуравне студентсем ҫапла ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Республикинче литература Константин Иванов ҫулталӑкӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енре культурӑпа вӗренӳ тытӑмӗнче ҫак ятпа тӗрлӗ мероприяти иртет. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче Константин Иванова халалласа Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун спектакль хатӗрлеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пьеса репетицине ҫитсе курчӗ. Пьесӑри ӗҫсем 1990-мӗш, 1912-мӗш ҫулсенче Чӗмпӗрпе Слакпуҫра пулса иртеҫҫӗ. Константин Иванов гимназире Федор Павлов композиторпа, Чӑваш театрӗн пуҫаруҫипе Иоаким Максимов-Кошкинскипе пӗрле вӗренет. Пьесӑра Федор Павлов ҫырнӑ юрӑсем, Иванов сӑввисем янӑраҫҫӗ. Собирал К. Иванов. Нимӗн те ӑнланмастӑп. Собирал. Нарспи вӗт-ха юмах мар, эс ҫырнӑ поэма. Гриша, кур-ха, Костьӑн ятне аяла пӗчӗк саспаллисемпе ҫеҫ пичетленӗ. Валерий Яковлев спектаклӗн кашни самантне тӗплӗн хатӗрлет. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, ку пьесӑна 1950-мӗш ҫулсенче Иоаким Степанович Максимов-Кошкинский ҫырнӑ. Ӑна ҫав ҫулсенчех лартнӑ. Малтан вӑл Константин Иванов ятлӑ пулнӑ. Ҫулсем иртсен иккӗмӗш спектаклӗ Тӑвӑл хыҫҫӑн тӑвӑл ятпа тухнӑ. Халӗ сцена ҫине вӑл виҫҫӗмӗш хут урӑх ятпа тухать. Пьесӑра поэтӑн пурнӑҫне ҫутатса параҫҫӗ. Биографине ҫакна пӗлччӗр тесе мӗнле йывӑрлӑхра хӑйӗн Нарспи поэмине ҫырнӑ, мӗнле ӑна Иван Яковлевич Яковлев ашшӗ вырӑнӗнче пулса ӑна юратса вӗрентнӗ, пулӑшнӑ. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗ ҫав тери йывӑр пурнӑҫпа пурӑннӑ. Иван Яковлевич тытса пырайман пулсан кам тытса пыма пултарайнӑ-ши ӑна? Мӗнле йывӑрлӑхсенче те вӑл ҫӗнтернӗ, майсем тупнӑ шкулне ҫӑлса хӑварма шкулӗшӗн ҫеҫ мар-ха, мӗншӗн тесен тӑван халӑха ҫутта кӑларас тесе пӗтӗм унӑн ӑнтӑлӑвӗ. Спектакльте Константин Иванова Чӗмпӗртен кӑларса янӑ тапхӑр пур. Ҫак самантсене кӑтартма Валерий Карпов артистӑн сӑвӑҫ биографине тӗплӗн тишкерме тивнӗ. Нарспи авторӗ питӗ сӑпайлӑ та тирпейлӗ ача пулнине палӑртать вӑл. Сӑнара калӑпланӑ чухне чӑнах та питӗ нумай аса илӳсем вуларӑмӑр Иванов ҫинчен. Мӗнлерех пулнӑ вӑл, мӗнле хӑйне тытнӑ, килте мӗнле, Чӗмпӗрте мӗнле пулнӑ. Ҫавӑнпа та тӗрлӗрен кӗнекесем, тӗрлӗ ҫынсем аса илнине, ҫавӑнпа та сӑнара тунӑ чухне ҫав аса илӳсене шута илтӗмӗр. Вот Нарспи теҫ те Нарспи, урӑх Иванов пирки Пит, ну, шкулта иртет-ха ӗнтӗ, но ҫапах та ун пек япаласем шӑписем, шӑпи пирки пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗлмелле, мӗншӗн тесен вӑл пирӗн гений. Хамӑрӑн генийсене, илемлӗ литература пуҫлакансене пӗлмелле ман шутпа. Пьесӑра Константин Ивановӑн юрату туйӑмӗ те сахал мар вырӑн йышӑнать. Спектакль тӑрӑх Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче ӑна чылай пике килӗштернӗ-мӗн. Константин Иванова курсанах вӑл веҫех манса каять, вӑл хытса ларать, хӑрать унран. Ҫавӑнтах вӑл ӑна питӗ хытӑ юратать, мӗншӗн тесен Константин Иванов уншӑн вӑл питӗ ҫӳллӗ шайра, вӑл питӗ талантлӑ, ӑслӑ, хитре ӗнтӗ. Константин Иванова ялӗнче Праски ятлӑ хӗрӗ кӗтнӗ-мӗн. Унӑн кун-ҫулӗ кӑштах Нарспи шӑпине те аса илтерет. Поэт пурнӑҫӗн кӑсӑклӑ саманчӗсене Константин Иванов ячӗллӗ драмтеатра пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче кайса курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгений Анисимов. Пӗтӗм тӗнчери клиентсен кунне пирвайхи хут 2010 ҫулхи пуш уйӑхӗн 19-мӗшӗнче паллӑ тунӑ. Уяв Раҫҫейре вӑй илсе пырать кӑна-ха. Ҫак кун предпринимательсем хӑйсен клиенчӗсене тав сӑмахӗсем калаҫҫӗ. Уяв умӗн Раҫҫей Перекет банкӗн ертӳҫисем хӑйсен ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллаштарчӗҫ. Вӗсене клиентсем хаклама ӗлкӗрнӗ те. Перекет банкӗ ҫӗнӗлӗхӗсемпе эсир пирӗн черетлӗ сюжетра паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ 2014 ҫула ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ. Специалистсем пур кӑтартупа та ӳсӗм пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Юридици сӑпатӗнчисем банка пысӑк тӳпе хывнӑ. Укҫа-тенке банка хывса 11 процент пунктне ҫитернӗ. Депозитпа рынокӑн ҫур пайне, кредитпа вара виҫҫӗмӗш пайне йышӑнма пултарнӑ. Уйрӑм ҫынсене ипотека кредитне парассипе те банк пысӑк утӑмсем тунӑ. Экономикӑри йывӑр лару-тӑру ипотека кредичӗн ставкине ӳстерме хистенӗ. Ку ӗнтӗ халӑха сисчӗвлентерчӗ. Ҫак кунсенче Перекет банкӗн Атӑл-Вяткӑри председателӗ Сергей Мальцев патшалӑх пулӑшнипе ипотека ҫӗнӗ программа хута кайни пирки пӗлтерчӗ. Унӑн хакӗ ҫулталӑка 11,90 процентпа танлашать. Ӑна 3 миллион тенкӗ таран илме пулать. Раҫҫей Перекет банкӗ клиентсем валли тепӗр ҫӑмӑллӑх та кӳнӗ. Онлайн мелӗпе укҫа-тенкӗ хывма тата тупрана килтен тухмасӑрах ӗҫлеттерме пулать. Ӑна валли чи малтанах интернетпа Сбербанк онлайна кӗмелле. Ун хыҫҫӑн хӑвӑра кирлӗ депозит суйласа илмелле. Укҫа хывма вара икӗ мелпе пулать: банк карттипе е хӑвӑрӑн счет урлӑ. Тӗрӗссипе онлайн мелӗпе хывнӑ укҫа ставки ахаль депозитсенчен пысӑкрах. 2014 ҫулта Перекет банкӗн Атӑл-Вяткӑри 1900 уйрӑма централизацилесе IT-платформӑна куҫарнӑ. Банк укҫа хывакансем валли ҫӑмӑллӑхсем йӗркеленӗ. Кӗтмен ҫӗртен укҫа кирлӗ пулса кайрӗ пулсан ӑна Перекет банкӗн кашни уйрӑмӗнче хывма тата хума та юрать. Коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли автотӳлев йӗрке те вӑй илсе пырать. Ҫӑмӑллӑхпа сакӑр ҫӗр алла яхӑн ҫын усӑ курма пуҫланӑ ӗнтӗ.